Kua toa ia i roto i te whakataetae kia tū ia hei māngai mō te Rōpū Torangapū Māori. Engari ae rānei ka toa i roto i te whakataetae i te tūru o Tāmaki Makaurau. E tino whakapono ana a Tūnuiārangi McLean o Ngāi Tūhoe, mā te pūmau ōna ki ngā mātāpono me ngā uara Māori, ka riro i a ia te tūru tōrangapū o Tāmaki Makaurau. Kei a Oriini Tipene-Leach te pūrongo mōna. Kei tua o Hurō ko te oranga ngākau mō Rangi McLean, kua toru wiki e popore ana ki tēnei rā. Ko pau te na āwanawana i roto taku puku, i a nei, e, ko koa, ko koa te nākau. Mau pai ana te uri o Tūhoe ki ana kāri tae noa ki te otinga. He mea whakatairanga e tōna iti o Te Tai Tonga, e tōna rahi o Tūhoe. Tā rātou kī, kaua e tino kaha i roto nā kauhau. Me waiho te kaha mo te whakamutunga tēnei rā. Ana, i puta ai tērā wairua i wikitōria ai. He tino pono ōna kōrero, he tika āna kōrero and he rawe. Āe, he pai ngā mahi rā. Mō a mātou, ngā tamariki. Mehemena e tū rangatira tērā mana motuhake i runga i nā āhuatanga o koro mā kui mā, ko ia te tangata. He hinga māhaki mō Bronwyn Yates rāua ko Te Hira Paenga, kāore hoki i riwha. We will be doing everything we can to make sure that anything we do is of benefit to Māori. Kua kipakipa toku wairua i tēnei momo mahi ināianei. Kua rongo motuhake a Te Karere kua tono te Pāti Māori kia Te Hira Paenga kia tū hei kanohi mā rātou ki te rohe o Te Tai Tokerau. Āe, engari mā Te Hira e whiriwhiri mena pirangi ia ki te tū, ā, engari kāore he whakataetae, mehemea whakaae ana rātou ka tū, ka tōki e hei, hei mema. He whakapono nō Sharples ka taea e McLean te tūru o Tāmaki Makaurau te whakaū ki te Pāti Māori, pēnei i a ia i ngā iwa tau kua huri. Orini Tipene-Leach, Te Karere.